pwysau gore dros deg rownd o 5 munud yr un. Dau gwmp, mae ddau ildiad, mae un ergyd derfynol i benderfynu'r enillwr. Mae'n bleser mawr gen i fi i gyflwyno i chi heno o'r gorner las o Fancainion, pencampwr, pwysau mawr, Prydain fawr, Tony St Clair. O'r gornel goch, hefyd o Fancainion, pencampwr, pwysau canol y byd, y Rollerball Rocco. A'ch referee, Mr Billy Finlay o'r Iwerddon. Ar y gwregus am ganol Rollerball Rocco yn dangos i fod o'n bencampwr y byd y pwysau canol. Yn ei erbyn o pencampwr pwysau trwm Prydain fawr. Dau bencampwr, dau feistr, a'r hamant gornes pwysau gored yn darfau at ei gilydd. Y rown cyntaf. Nifer yn ame y syniad o'r ornes pwysau gored. Ond mae gewch chi ddau bencampwr fel hyn yn y sgwâr efo'i gilydd. Mae'r syniad yn syniad mor dda. Yn y thosis bach, yr arwr Penfelyn o Fancainion. Yn y dŷ sy'n rhywsut yn gweddi cystal Rollerball Rocco. Ychydig o dynnu coes gan Rocco. Ond y diwedd yn talu'r pris am hynny ac yn anhapus iawn efo'r canlyniad. Y ddwrn gaeedig a falle, ond yn sicr, tynnu'r gwall ac ymosod ar fin sy'n ar y cynfas. Dyn sydd wedi gwneud ei enw fel dyn byr i dymer. Maflwr cyntefig, gwyllt. Byddai barch at yr rheole yn nesaf peth i ddim. A'r dystiolaeth o hynny oll yn amlwg eisoes. Dim amheuaeth. Wedi ffebrin y dorf. Ar ôl y bon Rocco yn sylweddoli hynny hefyd. Ac mi fydd yn awyddus i fanteisio ar y feistrioleth gynnar yma. Cyfri'n cychwyn. Cynnwr efo dorf yn cychwyn cynyddu. A'r disgwyl o'r diwedd y reality. A'r ornest eisoes yn poen fi. Pen campwr, pwysau trwm Prydain. Ac fel y gwelwch chi,
yn yr hi aml. Yn colli dymer. Yn cair ddwrn. Yn gweld pa mor ddiangen ydy hynny. Pan y mae o gystal meistr ar y grefft o Maflid yn lan. Y clopen ar y bar, ar draws y trwyn. A Rocco, y peiriant mileinig, fel mae o'n galw ei hun. Yn cychwyn, yn danllyd. Unwaith eto, y gweiddi am Tony St Clair. Ond allai'ch sicrhau chi, mae unig effaith hynny fydd gwneud y rôl y bôl Rocco yn fwy mileinig ac yn fwy penderfynol fydd. Tynnu'r fraich fyny'r cefn ac yn llwyddo i ollwng holl bwysau St Clair ar y fraich honno. Hanner cwlwm, ond St Clair yn dian, ac yn dian i effaith bendigedig ar cic mil. Yn ddiweddglo bendigedig i gychwyn hollol danllyd. Ar ôl y gloch y marn ar ôl y bôl Rocco. Ond un peth yn sicr, yr awn gyntaf gorffen fel y cychwynnodd hi, yn llawn tân gwyll. Cefnogwyr allan yr ail rownd. Ac mae'r dymer wedi torri. Ac er y fod ar un byd ymdeimlad, yng nghefn y meddwl, rôl y bôl Rocco y fan honno yn cael ei lawnheiddiant. Ond tybed a'i pencampwr Prydain gaeth yr hybrydd cyhoeddus cyntaf. Y hybrydd cyhoeddus cyntaf i rôl y bôl Rocco. Nag e wir. Y hybrydd yn mynd i'r fan heiddiannol. Ac unwaith eto, y gorchudd yn cael ei dynnu oddi ar y gornel. Ar olygfa yn un rhyfeddol, a phawb wrth ei bodd. Anghofiwch o reslo. Dyma adloniant. Swyrt fod y gwylwyr, y cefn i'r heian, y tafliad dros y cefn, a hybyd gyhoeddus i Ben Campo'r Blydau. Hybyd gyhoeddus gyntaf i Tony St Clair. Munudau cynnar yr ail rownd yn unig. Ac eisoes pencampwr y pwysau trwm a pencampwr y pwysau canol wedi cael un hybyd gyhoeddus. St Clair yn cyffwrdd o'r hapau, yn disgwyl cael torri. Pwysau trwm ydy'r meistr nawr. Mae'n troi ddyn unwaith, dwywaith, y deirgwaith. I arreo allan o'r sgwâr. Ar ôl y bôl Rocco, awydd ychydig mwy o eiliadau.
Y bysydd agored yn y wyneb, ond ar ochr ddall y dyfarnwr. Yn defnyddio'r half wedyn i'w fantes ei hun. Ac unwaith eto yn gwerthed y cyfle i St Clair godi. Dim parch i'r dyfarnwr, dim parch i'r rheolau. Ac angen y cymorth ddim un o'r ddau ar Tony St Clair. Y mantes pwysa, y mantes cryfder yn talu ar ei ganfed nawr. Tafliad as y cefn. Ac fi ddisgynno'r tair stôn ar ddeg ar ôl y bol roco o uchder ar uffrof rhi hynny. A mae'r cyngor Arfon cyhoeddus derbynol i Tony St Clair. Oedd yn sydyn, mae pethau braidd yn beryglus i Tony St Clair, yr ail rybydd cyhoeddus. Ac un arall yn golygu gwaharddiad. Y perteg, byddai'n rhoi'r hybyd eto i'r ôl y bol roco. Am y tro mae o'n dianc. Gan yr ôl y bod ochr. Dyna chi'r cynsarn am yr arwr. Tybed a gau yr ôl y bod ochr i'n driniaeth. Y ffefryn amlwg. A hwn yn malio dim. Cefnogwyr allan, y drydydd rownd. Y roco yn ildio pimp stôn. Ond i natur ymasodol o'r bwyll yn gwneud i fyny am bob owns. Wedi arfer ymladd yn y gornestau pwysau agored. Tafliad mwnci yn ei dro. A thro Tony St Clair, 19 stôn ohono fo i ddisgyn o uchder ar y cynfas. Y malwr yn erbyn y gornel, y ben lŷn i'r stumog. A gan ba hyd yr eris a mynedd y dyfarnwr. Cyhoeddus derbynol i rôl y bol roco. Dim pellach yr ail rybyn y dyfynta. Ac un arall, un o'r ddau nawr yn gorffen yr ornest. Ond mae'r gwaed yn berwi. Yn gollwm y dyn ar yr haffau. Ac yn sicr mae angen i Tony St Clair gael i'r afel ar ornest hon o'r fiedd sy'n bosib. Wrth i'r roco fynd am yr hoeliad, nerf St Clair yn amlwg wedi sugno am y tro a'r cwym cynta i rôl y bol roco. Yn y drydydd rownd, cwm cyntaf i rôl y bol roco. Arwydd y concwerwr. Ond os neb arall yn ei hapus iawn. I neges o mor barod ag erioed. Y bedwaredd rownd.
a ni'n e. Eto heb weld treian yr ornest hon. Y Cwyn ar y gwddw, y Ben Lyd ar y gwddw. Ac yn sicr, pen campwr pwysau canol y byd sy'n feistr. Unwaith yn ormod, am hybydd y dorf yn gymor i ben campwr Prydau. Mae 6,000 yn goron ar y cyfan, a dyna chi lawenydd o bob oedran. Hyrddiad ar draws y cwrt, a dach chi genedlaethau yn mwynhau yr ornest feddol yma. 6,000, cwymp ar y gwddw, hoeliad. Bydd rhaid i'r cwymp cyfartal ddod ac yma hi. Ar wyneb Sinclair. Yn y bedwaredd rownd, yr ail gwymp cyfartal i Tony St Clair. Y wen ar ei wyneb ynte, ddim agos mor llydan ar y wen ar wyneb canolfan hamfen Arfon. Cefnogwyr allan y bumed rownd. Un cwymp yr un, dau rybydd cyhoeddus yr un. Y cyfan yn gyffroes o gyfartal. Mae cefan heia, mae'n hyder newydd gan Tony Sinclair. Yn methu'r cyl hwnnw efo'r ymdrech am y tafliad dros y cefn. Sinclair yn cael ei godi i'r awyr. Mae Rocco yn codi deunaw stôn ar ei ben. Mynd am ildiad. Ond Rocco yn disgyn i'r un trap yn union. Tafrad arall at y cefn, a'r symudiadau i gyd nawr gan Tony Sinclair. Y 5 stôn o wahaniaeth yn talu. Ond allan o'r sgwâr a fo unwaith eto, ac unwaith eto. Y dorf ar un mor barod i gynorthwyo. Ac unwaith eto dyma fi Olive Vane yn hyfeddol. Rôl y bol Rocco'n cael ei lusgo nôl i'r frwydr, y tu allan i'r sgwâr. Ymdrech gan ganol y glo i reoli y golygfeir syfrdanol hyn. A phawb yn llythrenol, pawb ar ei traed. Gwellion, benderfyniad y cheffyri. Mae'r ddau reswyr wedi cael eu gwahardd am reslo tu fas i'r ring. A dyna chi... Ddau reswyr wedi cael eu wahardd. A dyna chi benderfyniad sydd i syfrdani pawb. Fe welson ni oll y reslo y tu allan i'r cilch. Ond mae'r ddau mamlwr wedi cael eu gwahardd am wneud yn union hynny. Diwedd yr ornest yn swyddogol, allan o'r sgwâr a chi, efo Billy Finley.
dod yma gychwyn yr ornest answyddogol. Rôl y bôl y Rocco allan o'r sgwâr fel y dylef o fod. Ond yn anhapus iawn efo'r syniad o fynd nôl i'r ystafell wisgo.